Hari ku munsi wa mbere itariki 12 mu Kakaro, aho umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, Gervais Ndirakobuca, aherekejwe n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura Jimmy Hatungimana, bashika ku Mugoboka, cellule ya mbere, muri zone Rohero, quartier Mutanga Sud, aho abenegihugu babomorewe amazu yabo ku munsi wa gatatu n'usanzwe arongoye segiteri ya Mugoboka ya mbere, Pierre Nimbona. Ku munsi wa gatatu niho twabomorerwa. Babomoye jewe ndi kudandaza, umugabo wanje baca agenda kumuhamagara arakura utuntu mu nzu, baca baza kubomora. Ababomora bamwe bamwe n'ababanyi, bamwe n'abashingantahe. Chef de quartier n'udutwara ngaha kumugoboka ngo reka tubomore, ngo bagende bapange nkuko natwe dupanze. Aho harimwo nk'abitwa ko bapanze bavuye mu ntara za ruguru, bakora akazi no mu gisagara ca Bujumbura. Hama rero baca tubomorera. Mugabo n'ukuri twe twarituye inzego kandi baratwumvirije, baraza kuraba n'abaje guhagarika yuko babomora. Bamaze kuza kuraba, twebwe n'ukuri isango y'uno munsi ku wa mbere twayibonye neza, kandi n'ukuri bagize neza, Imana ibahezagire kubona badutunganirije. Ubu twe turindiriye batubomoreye ko batwubakira tugira amahoro. Je ngejeje aho nyene. Twabamenyesha yuko muri iyo segiteri imiryango igera kuri 11 niyo yabomorewe. Abenegihugu bari mu mubabaro udasanzwe, aho bidogera cane ababatwara ko ari bo babacinyije kandi bategerezwa kubatunganiriza. Aha nta barabara ryahigeze. Twebwe twaje tuva mu gisagara Bagaza, atwime tuva hajya ku kirimba kwa Bagaza, urumva cyo tuza tubura ngahanye, mama agura ngaha na sokuru, urumva aha hari imisovu, hari ibitoki, hari imisigati, hari nta barabara ryari ngahanye. Urumva rero ku buryo bw'igikenye bw'amafaranga, urumva baca bakoresha atereka kurya n'inyarucari niki, nayo nyarucari no kugendera ko. Umushikiranganje yibukije ko habomogwa inyubako zubatswe hatubahirijwe amategeko ku mabarabara makuru makuru, ko zubahiriza imetero 6 ku mpande zibiri. Umushikiranganje yahavuye atanga indwi 2 zo kuba bahabomoye babe basubiye kubaka ayo mazu y'abenegihugu. Turakengurutse cyane rwose ku ngingo yafashe. Ababwira yuko bitarenze mu ndwi 2 baza bahejeje kububakira. Twakengurutse cyane rwose. Yego.